labemba be fo amati Yesu Krista togola ni abe wati doni bo amba laka kuma lamoni chokonyuma wala lamoni ke choko ka keni biblu alaka kuma ka hakli nangi wala ala yere ka hakli nai ambe awfo awka lameno koson ani awka yere dili koson osi waya betigi alaka tanye ka be barka bonya ka fangani sedi anga o alafo ka awale mandon akanyuma ya koson aka kantigi ya koson aka laidula ka o ala barkada alemi ni chugudi ama anga ke dembaya tiguye ka deun kalfa ama chemau ni musomau hali amadi aminu ma folo ndara la ko akanema barkala ana oke walsa dondo bonya kada ale kilembe togoka aijo anga je ka anga sigidala mogo befo mogo sigilembe nyemogo ya la ko ala kanema kado aka anga gouvernement mogo préfet gouverneur sous-préfet commandant finitigila mogo akera fengo fanye policier gendarme garde ni ko ba be fo be nyina de sapeur pompier armée de l'air armée de terre donc ba do ni bela ambe nyina do ko nga ambe au bela jelefu amba fe pana ka nga kiritigila mogo fo ka nga dokotoro fo ka anga jako kelan senekelan ani beka marala u bela jelefu ali jege monaw ayecho anga je ka malien bela jelenfo dutigi bela jele ko ala kanema kato auka amanyina meru ko amanyina ka conseil ko amanyina dugutigo ko andara la ko ka auto au ka yorula au be an lamen nasra chaman fe do be ka an laje jabarani fe do be ka an lame radio nasra fe anga barka daliye do an fe ka nyesi au bela jelema ani ka matrifu au be ka nyinamaya koson amena tanye ni anga nasili ni anga hakli jakaboy ni anga wajuli walisa anga nyokombla sira alaka kuma ta fanfe au ni au barake nyokon au balmanke révérend pasteur Jean-Charles Koulibaly do nebe banankuru Bamako ni malien ni umfurumoso Madame Koulibaly Hawa Kamati mimbe kandeme walisa ka yoro kala ka biblu kala ani anga se ka me ala ere mi sebena ka di ama ala fe mbe ambal barake nyogon fo minum be kandeme kantalila ani jafana bolila ambe ufo uka jijali ni uka timinanja ko son ambal manke Josaphat Traoré Samba Jonas Traoré Isaac Chenu Lamine Dambele ube anyine na minungo bebe ka seko ke walisani mbara ka noroda mati kilembeka amina tanye ni anga ladili ni anga hakli jaga boy la molita fanfe anyi fenchama fo kaba anya fo anga lamoni abidamne kabini dembe ba demela kabini ba muso la jora fo kata se denka furudoma anyi talike okanga bisika temeni mbeka ambala ka hakli jagabo minge ni anga wajuli tako shekina nye ola amba feka sinsin misaluka biblu kono ala ye andeme ka misale damaninta anga wajuli temelena munkuye okanaka mosoe munkuye jarisie ale minna na wale saka mati Yesu deli amaka dine nyemoya jatemene nga ay Yesu ka kisibaya ani Yesu ka sebaya jatemene kani nyongiri ka fo Yesu eko adembe nyini kasa amena tanye ka alaka bara kelando waranye munye sarakala seba eli aleka lamo atemena srajimembe olamona na ta kunche chokodi amena ode nyogon fe mena nyini furumoso fe ko aka bibluta anika bibluda ele Samuel folotala asura flala a verset tan fla fo bisabani woronga antena abe kala ochugola abena adam ne verset tan fla ka setan an wolon fla abisika kenni asira yoro do la ne rabisika atige
ani avec tanye anika oyoro kala mateka tuba iye mama pasteur Samuel folota sura fla verset 10 fla ka se 10 wolon flama aywa eli denge otuye mogo songolo ye mama tigi don kabako kuma mimbia mun yara bine jatige ko eli den kunye mogo songolo nye eli be ina fo passer bado karamogo bado kirado chidendo bishop do archbishop do reverendo kibaru duman folando wala dogoto bado kalamfa barkamando nga afora anye ko eli den tuma matigi do de be banela eli den ma matigi do chugodi ubolo dumbe ala kabara la koy ubolo be saraka la sebaya barala ja ankara mogo ambisika barake andum be kuralla andum be nyemne bayara andum balaka warko nyinabo andum balaka tangli nyinabo be folike andum balaka jauta andum balaka penge jau bisika nimbeke jau timma tigido ko eli dengu timma tigido kakana ningole alade tanye kakala o saraka laseba tun bɛ laada min kɛ jama ta fan fɛ o filɛ nin ye ni mɔgɔ dɔ tun bɛ saraka bɔ tuma o tuma saraka laseba ka baaraden tun bɛ na ni sogo sɔgɔlan ni saba ye a bolo ni u tun bɛ sogo balabala tuma o tuma a tun bɛ sogo sɔgɔ ka bɔ daga kɔnɔ fɛn o fɛn tun bɛ bɔ o sogo sɔgɔlan na saraka laseba tun bɛ taa ni o ye Israɛl mɔgɔ minnu tun bɛ taa Silo o tun ye u cogo ye olu bɛɛ la a fɔra ko Samuel denw u yɛrɛ kun ye saraka bɔlaw ye koyi u fana kɛra pasteur ye karamɔgɔ kira apôtre archbishop bishop evangelist u kɛra nin bɛɛ ye a fɔra ko saraka laseli baara u bolo yɛrɛ donna o la ni mɔgɔw tun bɛ taa saraka bɔ o saraka lasebaw eli denkɛw ko don o saraka lasebaw eli denw de ko don a fɔra ko u tun bɛ waliya min kɛ parce que matigi ta de bi bɔ fɔlɔ yani saraka laseba yɛrɛ ta ka sɔyɔrɔ ka di a ma nka saraka lasebaw tun bɛ na u bɛ na ni fourchette ye u bɛ na ni nɛgɛ ɲin saba ka na don dagaba kɔnɔ ka u niyɔrɔ bɔ wa ni i ko k'u ka jɔ matigi ta ka kɛ fɔlɔ u b'i yɛrɛ violenter ça veut dire u b'i dɔgɔya u b'i nɛni u b'i kɔrɔfɔ u bɛ kuma jugu f'i ma u b'i talon ka bin a kala dɔɔni an bɛna o yɔrɔ ye 15 sani u ka kɛn yɛrɛ jeni saraka laseba ka baaraden tun bɛ na k'a fɔ saraka laseba ye ko i ka saraka laseba niyɔrɔ sogo jiran t'a di ni a fɔra ko saraka laseba ya mun nana a ka saraka bɔ dɛ o de ko don donc a tun b'a fɔ min bɛ ka saraka lase i ka saraka laseba ka niyɔrɔ di saraka laseba ka baaraden de bɛna fɔ e nana n'i ka saraka ye i ka saga san k'i ka ba san matigi niyɔrɔ ma bɔ fɔlɔ matigi ta ma kɛ fɔlɔ nka a filɛ nin ye ko pasteur denw a filɛ nin ye ko saraka laseba eli denw bɛ na ko fɔ o niyɔrɔ ka di u ma u bɛ mun fɔ a tɛna sɔn sogo balabalalen na i bolo fo sogo kɛnɛ i m'a ye a ka min ko a tɛ o fɛ sogo kɛnɛ a tɛ na sɔn sogo balabalalen na u b'a la k'aw ka sariya ka o bin ala denw kan ka ala ka saraka tiɲɛ ka saraka lasebaya baara tiɲɛ i ko ala ka baarakɛla caman denkɛw ni denmusow u ye ala tɔgɔ tiɲɛ ka ala ka baara tiɲɛ ka ala mankutu tiɲɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi taa ɲɛ k'a kalan 16 ni mɔgɔ dɔ y'a jaabi ko kɛn ka jeni fɔlɔ o kɔ min ka di i ye i ka o ta baaraden b'a fɔ ko ayi i ka di sisan n'o tɛ ne b'a ta jagoya la a filɛ nin ye eli denw u ka baarakɛdenw min na parce que u yɛrɛw ka cikan don
ni mana ni so kene ni tara neta balaba nta fenfe comment on dit balabala lenfe ni tara taso kene takala dia ubado ko ote ko ketae ubado ko ninye ko ala kota ko ni ko no olenye ni te ko jelenye da obenata ukabara emunye atajako ya obi ato kumbafo aide ika disisa no tene bata ni jako ya wo tumba mogo karaba ka italunga bi ni te andendo chugoya ewa afo dendo chugoya teta eglise kolosi ba ede chugoya be chugodi eglise karamogo ede chugoya abe chugodi ninko iye musonye mai wala komite ma ide chugoya be chugodi aw binunko ay deli kalamba ye abdu be chugodi aw binu kalamba jolonye abe ana kodo ga tebeka ide be chugodi nere kanyere nyinika ne de be chugodi tani wolonfla o kamale o ka jurumu boyana matigi nye koro kama soro utumbe matigi ka saraka mafiya ko kamale o ka jurumu boyara matigi nye koro alaje ambato kono bali afe la mo jugu fe temesra jugu fe ambe ato ambion ka jurumu de danyogonga jurumu de bi bonya ka tafe matigi de nye koro andu metanye ka kojuke mumbe sangono dusu kasi mimbe ala dusu kasi mimbe ni senu dufa mimbe ni senu dusu kasi nga obenata masa ubalaka kolokolo ambalaka kolokolo anga tanye ukabara ye munyetuni amita mugani flala srakalla seba eli tun korola ko sebe adenga tun be mi ke Israel chema aye o kibaru me afora aye ko muso minu be barake nyogo kun be finiso dala ko adenga o be da olufe imaye ako ere to jugu yara ko saraka la seba eli korola ko sebe ay shiso aka ala kamreni aka ala donia aka ala bonya oye noblake na jonga afuye adinge tumbe minke Israel chema kada uka songolo yaka uka nugujugu yaka uka dumini nekeka kono bara nekeka umadai ala mafia inade afora ko muso miu tume bara ke nyogo kume finiso dala ko adeun tume je olufe adeun kume da olufe adeun kume jato yake olufe utume kakale yake alaka sokono muso minu tume barake ube je olufe ninko nye ko antigera alala foga chu ako edeun ka bara ye munye kakale ya ni jato ya nyonye na pasero yero ba kolokolo deun no kadatu deun no kadu nyoni kadu ala ka udeme ala ani amuso ebe chodi eglise choroba ebe chodi eglise komite mo ebe chodi emiye kalamfa jole ebe chodi karamoba ebe chodi nerebe chodi ame kamungela mona safe ne wati gala unyede ameina fo ateina fo ko eli mafo ikakwe chifora eli ko adeun jugo yenye akadeun ka keta yenye tanye kakala mugani saba otumala eli yafwa uyeko muyato aube ni kouke ne auka kewale uju kibaru me mogo befe afo ayi ateina fo eli madeun korofo parce que ni be akala nie do fe abiki kono ina fo eli ma foi la memba jonga fui emi kloben kana tamasie do de be kolonina ala teso
be min jate mene de afora ko Eli aya ko ado muyato abeli koke ne au kakewale juu kibarone mko befe ataraka mfo mukan nani ayine deo nema kibaru nyuma me au ko la de au be matiki ka jama bila jurmula akone deo ne me ka kibaru mi me kibaru nyuma tede au be ka matiki ka jama bila jurmula afle ko deo emi ye jakriye emi ye ancien emi ye karamoy emi ye église mogo bae emi ye delikela bae alaje ko indumbe ka ke sababu ye ka dalabo bla jurmula ka alaka so bla jurmula odi ato afora au bala kamatika jama bla jurmula de mukan duru ni mogo do ye jurumu ke mogo do la ala na kiri tige nga ni mogo do be jurumu ke matigi la jona o kiri tige nga umason ka u fa kamine ka tuguni matigi tumba fe ka u fa u ka jurumu sira jokundama mimma ala ya lati ku bo barala ala ya lati ka u faga odiato la memba ni kloben kana la moye fenye anga ka anwasa domina la moye fenye anga ka timinan jamina la moye fenye anga ka andusu domina ka ambarka beddu Allah ani ka ke kanye ateina foko elima foifo adeunye nga kuma fo todo ibe masa chama soy ube kuma ngulende fo ude ne mai ka yele yaki tamasheshi jira ko indusu chela ite tamasheshi jira ka o ko tige ka boy ko do be ulu bi tige de avec autorité continue avec tige ni fagaye avec tige ni yeni getuni ni me bo alabe ay babla eli ma foi folo solasa ne deu me kabime amai ni ayeninge ba cheo ekita fosa e depasira o le ere koni gawade biko ya mla nawa jangoli moso jema mi flene ya baba mon frère je odola do yele me jogo kaide fa bala ku korofo wati mina ukaniki jatoya kakalaya ka chenike ka damuso fe ka ala togoche église bala kamunge ando mika munge koralula tammi jebula ando mika munge munebe anga sokolobi anga sigika kule doni ni ala ka barakelan chamanye mba deli ala fe akankisi ama ni ton kadium korofoli do mon cher ni delaba wore dinge ko doke mon cher ngana sere wiro tama ubo datu anye karamo ko bawye yorowla ube wolo malike udini tonche gemme kokolon kelena ngani dore yake obe kololita udende do kololila anya yenna sira chamambe bankera ka to ka furu siri ngala ka barakala yude nga furu kono chenka ala to chenika nga anya pasafuli to la kapa neko fo wati jume eliya de un korofo me korofoli dozi de me ala kuma minni akagele aya Yesu Kristo tarala bato sobala domino ay busata kamugo shofi haklibe ala ni domi ni Israel jonye jato yake ho kakakala yake mwabu jekelela Musa ko matita ukagerenela ugerela ukajuru koso aborako beki balmanfa bekline somogoma ibalmama kafakalike katambo kuna Musa ko mitala deli ngani ndajira kwa bana folode au dema kajira ko mimba laka ke ayandu sutoro ko mimba laka ke
an tɛ sera ka sunɔgɔ a fɛ a fɔra ko u ma sɔn k'aw fa kan minɛ ka tuguni matigi tun ye latigɛ kɛ denw ma lamɔ ka ɲɛ saraka laseba Eli jiwo kɔntɔn de tun bɛ u la e fana den bɛ cogo di danaba fatɔma dɛ papu dɛ baba dɛ ba dɛ nfa dɛ joli dɛ tanti dɛ tɛnɛ magala dɛ nin ye tɛnɛ de ye dɛ e ye tɛnɛ tɔgɔ da tɛnɛ ka ɲi o bugɔra de o korola de o bilala sira de n'i y'a ye i y'o ta ka da i den na i sɔnna a ye de a comme dɔw ka tɔgɔ da ye n'a t'a tɔgɔ da cogo bɛ karimasina bolo n fana y'a tɔma da to i ka i tɔma i sen da nɔ na hali n'i ma se ka yɛlɛ i fa yɛlɛla jiri min ka taa sigi a ju la i ka to k'i musu mɛsɛ i ka to ka bɔ ka bɛn yen a n'a fɔ ko dusu b'i la an ka taa ɲɛ ka dɔ fara kalan kan verset 26 i y'o kalan ɔ 29 sisan n'i bɛ se ka kalan 26 denmisɛn Samuel y'a daminɛ ka bonya tuma min na a ko jara matigi ni mɔgɔw bɛɛ ye an b'a fɛ ko an bonyatɔ an ko ka ja matigi ye an ko ka ja mɔgɔ ye Eli denw ko tuma di matigi ye u ko man di mɔgɔ ye mɔgɔw tɔɔrɔla mɔgɔw tɔɲɔna e den ye tɔɲɔ joli lase église ma Ala ka so ma karamɔgɔw ma Ala ka baarakɛlaw ma komitéw ma jeunesse ɲɛmɔgɔw ma musow ɲɛmɔgɔw ma e den ye ko joli lase an ka miiri a la dɛ wala i den bɛ baara da min na fo patron bɛ jɔrɔ e den ko la taa ɲɛ k'a kalan 29 an bɛ pan dɔɔni 29 ne ye ne ka saraka fagata ni ne sɔnfɛn minnu ko fɔ ne sigiyɔrɔ ko la mun y'a to aw bɛ olu cɔngɔ aw sen kɔrɔ ka i denkɛw bonya ka tɛmɛ ne kan ka aw yɛrɛw fa ni ne ka mɔgɔ Israɛl ka sarakaw bɛɛ la ɲuman na sarakaw bɛɛ la ɲuman k'a ka di Ala ma batoli bɛɛ la ɲuman ye Ala ta ye kabinɛli bɛɛ la ɲuman ye Ala ta ye ni aw bɛ fɛn o fɛn kɛ ɲuman ye matigi ta ye nka Eli filɛ nin ye a y'a denw kanu ka tɛmɛ Ala kan a ma fɔ ko a m'o kɔrɔfɔ pepewu dɛ mais dusu min bɛ k'o kɔrɔfɔ dusu yɛrɛ t'a fɛ k'o jɔki a t'a fɛ k'u dɔgɔya yɛrɛ a tun k'a ka latigɛ min kɛ a banna mun de kɛra an ye a ye ko Eli Ala ye kira dɔ ci a ma an panna o yɔrɔ kunna nka Ala ye kira ci a ma verset 27 ka kira dɔ ci a ma k'a kɔrɔfɔ o kira ka kuma de b'a la ka continuer Ala b'a la ka kuma a da la a ko ne ye ne ka saraka fɔ ka taa ni ne sɔnfɛnw minnu ko fɔ ne sigiyɔrɔ ko la mun y'a to aw bɛ olu cɔngɔ aw sen kɔrɔ ka i denw bonya ka tɛmɛ ne kan e y'i den bonya ka tɛmɛ Ala kan a tɛ se ka bugɔ e y'i den bonya ka tɛmɛ Ala kan mɔgɔ tɛ se k'a kɔrɔfɔ mɔgɔ tɛ se ka foyi ta ka ɲɛsin e den ma a ka bon ni Ala ye ne ni Eli an bɛ mun da Ala kan an ka kanminɛbaliya an ka yɛrɛdibaliya an ka Ala ɲɛsiranbaliya an bɛ ni ɲɔgɔnna kow ta ka ɲɛsin Ala ma tuma bɛɛ mati ko aw bɛ ne ka nilifɛnw ne sɔnfɛnw an k'a ka Ala sɔnni tanuli minnu ye an k'a ka Ala sɔnni batoli minnu ye an k'a ka Ala sɔnni jɛka minnu ye ni a fɔra ko karamɔgɔ ni a ka denbaya de dan bɛ olu kan ka to ka olu dun a fɔra ko aw bɛ aw yɛrɛ fa ni olu ye ka aw yɛrɛ fa ka aw yɛrɛ dumuni ka aw yɛrɛ kulɔ
version de la bas de ka ure klo ni ne ka mo isene ka saraka o be na nyuma nye anga ka anyini ala de ka wasa polo nga eli deun eli yere fana ye afana bo na foka giria afana ku medunda soro lala ngode ato ando de umebo ta chew nyini kana ashugu passer kan ifana ba mene amen alaka dubai amma ko ta borla mebe ba do ka boro mai alaka dubai de alaka shijandi mani to tikele ngabi ka ere fere tanye ka kala bisaba ore ko son matigi Israel ka alako ne to ya fo ko ikaso ni ibemba ukaso na barake ne nye koro bada nga matigi ko sisan o mirili yoro ka janela ka tuguni mogo minu bene boya nena olu boya nga minu bene konya nena olu dogu jugu bulu matigi bala ka kuma eli fe ako ne tuye laidu ta iye ka laidu ta ikasoye ka laidu ta ibemba ukasoye kuna barakene nye korobada eli ekoson ili don barabi joya o mirli yoro ka janela araka barakela ndo mafe ka kumife matke la yuba uta iye ili bonso matke la treba ke iye ili bonso nga ejugo anika de la mocho yinde bunyani alay kadun kanuni alay o kera sababuye aw be danga de koro aw be ala kadimiya de koro ala ko alle ku ye laju minta ale ni o mirili te nyogon verbele o borama katuni ako mogo mi bene bonya ni ala be o bonya na mogo mi bene konya ne ala be o to o jugu bolo ambala ka ala bonya wa ini ka dimaya bala ka ala bonya wa wala ambala ka ala konya wala ka ala dogoya mépriser ka ala mafia tanye bisabani kele afle dombena nena ifanga tien ka ibemba o ka ga fanga tien kama soro mogo koro sita na soro ikaso eli yere shijan soro eli korola kitabu ya go kosobe na alako tamasien folo idon de na shiso anakena ko hepatite de be ula u de na shiso u be sajona u de na joro soro ala ya domine ka kuma uka obi ato ni maika la mo yelema ni maika do kan ya chugo yelema bonen na todo eni kera sababu ka tanga boy ka gwaka ikera sababu ka duba boy ka gwaka ikera sababu ka ala kan nema boy ka buika sokono eni ikera sababu ka duba jo ika bozona ikera sababu juguye ide umbara ya todo galamala aporako nina ifangache ka ibemba uka fangache ka ibemba uka gwa fangache mogo koro site na so ika sokono adam ne na de bisa wanifla ina toro likela ye ne ka sokono hali ka soro matiki na heraba di Israel ma imaye hera be Israel jamaka me toro kela me eli ka gwaka obiato ala baraka herake alaka jamaye ka alaka barakela unka dimba ya toy parce que ay toro labe au kama to bi ka tanye u mi tanye u be nyina ma ya herala nga kom e ala to goche I kanna mo to ju ko so I yunje ku halaki ala fana banila ala ko to likela agerente limbi la kwe toroli kela na ke e ka sokono ali ka so na herabake ire ko si ala ka barakela kila ko to des prophètes apôtres évangélistes fondateurs père mbabe ka fuye ko ika ire kolosi
an bɛna taa ɲɛ halisa ka dɔ fara an ka yɔrɔ kalanta kan mama passer fɛ. I kun y'a bila joli? 34. Ne na min kɛ i denkɛ. Est-ce que saba tɛ? 33. Ne na mɔgɔ kelen to ne ka saraka laseli baara la. Nka o na kɛ walisa o ka I ɲɛji bɛɛ bɔ ka I dusu kasi. I bɔnsɔn bɛɛ kamalema na sa. Mati ko ne na mɔgɔ kelen to I b'a dɔn Ala ko a b'u sa mais tout le temps mɔgɔ kelen bi to walisa o ka nege saraka lasebaya baara nɔ a t'a sɔrɔ. Mɔgɔ kelen bi to mun na ɲɛji bɔ parce que a b'a ye ko nin kun y'ale jɔyɔrɔ ye nka a b'o sira la a tɛna nɛɛma sɔrɔ a filɛ nin ye Samuel ni yɛrɛ kun tɛ Levi bɔnsɔn ye. Samuel de nana nin baara ta ka bɔ Eli denw kɔrɔ. Hey, lamɛnba yɛlɛma don. A ko mɔgɔ kelen a na ɲɛji bɔ walasa ka I dusu kasi ko I bɔnsɔn kamalen mana sa. Mati ko n den n'i b'a fɛ I sigilenw ka caya dugukolo kan I fa n'i ba bonya. Layidu don min dulonnen don kɛwale la kaminɛni la. Masa n'i ma den kolo e b'a fɛ a ka kaminɛli dogo cogo di? A fɔra ko Yesu Kirisa yɛrɛ ye kaminɛli dege tɔɔrɔ fɛ. An matigi Yesu Kirisa il a appris l'obéissance par la souffrance. A ka fisa an ka to an denw ka koloni bɛ yen an ka o ta an ka busa ta an ka pétition ta an ka kow boloda min bɛ u tɔɔrɔ walisa u ka yɛlɛma u k'a dɔn ko I ye cɛ jɔlen ye sa. Fa caman tɛ cɛ jɔlen n ko I tɛ cɛ jɔlen ye. N'i ko den ma siɲɛ fɔlɔ la ni den y'a daminɛ kasi yɔrɔ la k'a b'i kɔrɔbɔ de n'a y'a sɔrɔ e ye kule anw fɛ yen dɔrɔso an de b'a fɔ de ko kule parce que n'i ko nkalontigɛlan I ye sukaro don a la nkalontigɛlan mais n'a fɔra I ma kule k'e bɛ kule I den de bɛ na walisa k'a dɔn ni e ye kule wala ni a y'a sɔrɔ e ye tiɲɛ fɔ la ɲɛ. O de y'a to n'i ko den ma n'i magara na min bugɔ a bɛ suri kɛ k'i lajɛ. Papa fana kumana sa jɔ n k'a lajɛ n'a bɛna n bugɔ sɛbɛ la. O de y'a to curiosité b'a la ka taa kɛ siɲɛ filanan la a to bɛ min bugɔ. Siɲɛ sabanan na e kan ka den bugɔ. 1, 2, 3 fouillé. 1, 2, 3 fouillé. Fila ye taamasiyɛn ye ko a ko b'a dusu la fo a k'a kɛ sabanan ye fouillé. Ni den ye o dɔn an bɛɛ kun b'o dɔn an bamuso la. N'a ye filanan fɔ a faamu ko sabanan kuma tɛ yen tɛgɛ de bɛ yen. N'i y'o dɔn I b'i ka laadaw lakile I b'i ka siraw lakile an tora kanuya ko kanuya dɛ e bɛ kanuya si dɔn. E ye den fagalan de tu es un assassin. E ye den fagalan de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a den to ka jɛ k'a b'a kanu c'est un assassin un meurtrier. I t'i den kanu dɛ tu es un meurtrier un bandit de grand chemin. N b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔ dɔ ye an ka yɛlɛma den ka di ye I b'a bugɔ I b'a kolo den ka di ye I b'a kɔrɔ den ka di ye I b'a kɔrɔfɔ den ka di ye I t'a lafasa sa n'a jo t'a la kɔnɔ kuma bɛ den na o de y'a to a ka ɲi an ka wasa don nka waati dɔw fana tɛmɛna bugɔli kan dɛ mansa kan k'o dɔn tɛgɛra bugɔli kan bugɔli tɛ bilen kuma a n'a ka kumadenw fɛ c'est pédagogique hali ni I fɛ ko a ti k'a mɛn a bɛna nɛɛma kɛ a ye madame dɛmɛ dɛ parce que an bɛ verset min na ne bɛ to ka ɲina. Ne na min kɛ I denkɛ 2 Onisi ni Ofini
ni finesse la o na kɛ taamasiyɛn ye u ye u fila bɛɛ na sa don kelen na. Ko a denw bɛɛ na sa don kelen na wa a ko a bɔnsɔn kamalema de bɛ sa. 35 o tuma la ne na saraka laseba danamɔgɔ dɔ ɲɛna tɔmɔ o na ne sago bɛɛ ni ne diyaɲɛko bɛɛ kɛ ne na so barikama jɔ o ye o na taama ne ka mun ne ɲɛ kɔrɔ tuma bɛɛ. A filɛ nin mati ko ne na saraka laseba dɔ ɲɛna tɔmɔ ne yɛrɛ ye karamɔgɔ yɛrɛ kɔlɔsi ala ka baarakɛla yɛrɛ kɔlɔsi e min tulo bɛ n kan na n'i ma farati i ka denw lamɔ cogo jugu kosɔn ala bɛ baara bɔsi la le sacerdoce i ka weleli a bɛ maa wɛrɛ ta ne bɛ barika da ala ye waso tɛ n ma dɔn mun fa yɛrɛ kun ye o ba sigi nka an bɛ ala barika da parce que i bɛ weleli min kɔnɔ i b'o kɔnɔ ne mɔkɛ fa yanfa ba yanfa karamɔgɔw n fa fila bɛɛ ye baara kɛ hali ni dɔ ye dɔgɔtɔrɔya fara a kan Timote Kulibali a ye pasɛriya baara kɛ ka fara a ka dɔgɔtɔrɔya kan ne fa ye karamɔgɔya baara kɛ a tun bɛ se ka baara wɛrɛ kɛ parce que n'i ye somaso kɛ niveau 6e i kun bɛ se ka kɛ moniteur o waati sisan b'a sɔrɔ tuma dɔ a tun ye nafolo sɔrɔ o nasiraw fɛ nka a y'a latigɛ ka continuer walisa ka kalan kɛ kalan kɔ ka na baara kɛ matigi ye a tun bɛ se k'a ka karamɔgɔya kɛ Côte d'Ivoire nka a y'o bɛɛ to yen Mali kanuya kosɔn ka na sigi yan ne ye n ka kalan kɛ je suis vétérinaire de formation l'IPR promotion 97 a ye soutenance kɛ mati tun ye ne wele depuis la 9e année n delila k'a fɔ n fa ye nka n fa ko depuis bangi don nisɔndiya tɛ ko an bɛɛ bɛ ka kɛ karamɔgɔ ye ne b'a fɛ ka min fɔ yan le fait k'a bɔra ni mɔkɛ la ka se ne fa ma ka se ne ma a ka di ne den dɔ ka ɲagali ka nisɔndiya ka kɛ karamɔgɔ ye munna an denw tɛ sɔn karamɔgɔya ma parce que anw yɛrɛ ka tulo ka ca don o don e bɛ tulo so kɔnɔ passer man ɲi e yɛrɛ y'i ta kɛ fini fara don i ti ka foyi ɲɛɲini e denkɛ de bɛna tɛmɛ o sira fɛ wala i denmuso a b'a fɔ ala ne kisi nin ma tɛ ka mɔgɔw jagoya weleli de don a tɛ i n'a fɔ ko fa tiɲɛ ye passer y'a ye dɛ tiɲɛ tɛ dɛ weleli de don nka a ka di ne ye ani n b'a dɔn n bɛ se k'a fɔ sisan n den dɔ bɛ kɛ karamɔgɔ ye wala dɔw piya a b'a dɔn mun na parce que a ka di n dusu ye ani hakili bɛ a la don min na ne ko n fakɛ ma ko n bɛ taa institut biblique la n ko n bɛna taa kalan kɛ ka kɛ karamɔgɔ ye o don de pour la première fois ne fa ko je suis fier de toi ne yɛrɛ kuma deli k'o m'a da k'a sɔrɔ ni aw denw k'u bɛ kɛ karamɔgɔ ye sisan a b'u dama lui dit qu'il est fier ne min y'ale denkɛ kɔrɔba ye o le premier garçon an yɛrɛ fila de balimakɛw caman ni balimamusow caman bɛ an na nka an ye fila de an fa ni an ba la ani denmuso fila diplôme ni b'i bolo i bɛ se ka dɔ ɲɛ i mansaw ye e fana kɛra karamɔgɔ ye ala ka nɛɛma tɛ wa ne m'u da o u baloli bɛ u weleba n'u daba de bolo ne tɛ dɛ donc kan'i jigi da i den kan i jigi da i daba kan an bɛ ala barika da o nɛɛma kosɔn ani n b'a fɛ o cogo kelen na mati k'a kɛ anw ka bɔnsɔn ye an ka mɔwolo ye karamɔgɔ ka sɔrɔ a la tuma bɛɛ o ye ne ka deli ni laɲini ye o de y'a to ne fana kan ka n jija baara kɛcogo ɲuman walisa mati ka sɔn bɔnna dɔ la nka baara kɛcogo jugu bɛ kɛ sababu ye a bɛ dan ne la tɛ taa ɲɛ an ka timinanja a ko ale na a diyaɲɛ nɔgɔ dɔ ta a sagola nɔgɔ ale na saraka laseba danamɔgɔ dɔ ɲɛna tɔmɔ e ye ala ka baarakɛla danamɔgɔ ye wa i ye saraka laseba danamɔgɔ ye wa ala bolo kurulen bɛ e la wa ka kuru i la ala bolo ka kuru i la ka kuru i la yesu bolo ka kuru i la
Alimana ke paseri ala bolo ka kuruila eglise karamoko Yesu bolo ka kuruila yala ala bese ka bolo ku eyawa ala bese ka ejate dana moko ewa ikalla mo chugo kaka ajira ikadilla mo chugo dilla don chugo kaka ojira obi ato pemba do de masa o masa ni ekulonga ni aye abeke bonne akone na so barka manjo oye anatama ni kamule nye koro tumabe. Hallelujah. Yesu Kristo mona alafe obi ato nini eka katama Yesu Kristo nyepe dumodo anga katama ni siba yae anga katama siba ya kono anga katama ni barkae lamema anga la mochugo be ajira kwame alakanu tanye kakala bisa bani woro ika sokono mogo totole be na ka unyogiri anye koro ka warje ni dumuni don deli afe una deli ko aka ubla saraka lasebaya bara dola walsa uka dumuni don soro walisa ka dumuni yere doni soro ka dunde kubina nyini alaka saraka laseba mimbe warje doni dia dumuni doni dia ubina nyini saraka laseba fe nete me doni bara doni kalfo ma iglesi kono akonga ninge walsa mbana ka doni ndu la mo chugo la memba me afo awye amame kele ba wulila o kele wulile ofini ani fines wala finia olusara dongele odo wagande fana minena mugo chama fara Israel de umbolla afora sarakala seba eliye koy de flasara wagande fana minena Chris Karjaki amene abora kabi koma kumfalendo atlolendo afana korolendo abina to aka kunchi odo ale fana sara ni amba pe kanyena maya anga lamoke kanye ni amba pe kanyena maya ala sakukono anga dun lamonike baraye ambe mindo ansebela ambe andusuni ambarka domina lamemba ambe matifu ka wale nyumondo ni yoro kala lenko so nga amena tanye ka doni fara akan amena alaje ni amesika kuma solta kunga anko ni seraka doni fo seraka laseba eli kunga amena Samuel folota sura kono don laje ni amsega doni tufa kabo solta kunga komi muna ambe ota solfaye alamo kanye ani olamoni sababula sol ka kamneli akira sababuye atuma dabo masaya kamade nga aye masaya so se kamneli be ato amitabo ko mamba okan ameseka ofo le bene dubaw minun lolendo kamneli la amena o haklina so kabo sol yere la Samuel folota sura konontona ambe Adam ne verset kelen katabla tanyo honala mado be andeme ka doni paranga bi hakli jagaboka Samuel folota sura kononta verset kelen chedo tumbe Benjamin bonzona utoka ko kis fatuye abier fatuye zeror fatuye bekolati fatuye bekolat fatuye abiaki fatuye Benjamin bonjon doye jagole tundo amen odonga ka kalandi ngotoko nu abe ya wali sango kala imaini banala ko bonso ame akala ko chedo tume Benjamin bonzona otoko ko kis fatuye abiel fatuye zeror ye
Zéron fa tun ye Décorate fa tun ye Afiak fa tun ye Benjamin Bonzon dɔ ye cɛ jagwɛlɛn tun don. A ka ɲi an ka tɔgɔw kalan ni sera lecture ma kana kuma kunna a kalan k'a kalan fo k'a ɲɛ fana ka ɲi. Verset 2. Denkɛ kelen tun bɛ ale fɛ, o tɔgɔ ko Sɔl. Kamalen ɲuman tun don. Kamalen si tun tɛ Israɛl bɔnsɔn cɛ ma min tun b'a bɔ cɛnin la. Mɔgɔ tɔw bɛɛ tun bɛ dan a kamakun na. An bɛ a to ten, a filɛ nin ye mais i b'a fɔ Sawulu. I y'a faamu? Tubabukan na an b'a fɔ Sayul. Sɔl ye Yesu Kirista ka ciden ye, y'an bɛna kalan Saul parce que c'est S-A-U-L. Donc an b'a fɔ Sawul an bɛ a faamu. Bamanankan ka traduction don. Alléluia. A fɔra ko denkɛ kelen pe de tun b'a bolo, den caman kun tɛ kisi bolo. Denkɛ kelen, munna e denkɛ kelen tiɲɛna? K'a kɛ minɛn bɛɛ ko fakɔnbatɔ, salabatɔ, baarakɛ bali, ti se foyi la fugari. A filɛ nin ye dɔrɔgu la sa, gulɔ la sa, sungurubatigɛ la sa, tiɲɛni la sa, binkani ni sonyali, ale kɔni tɔgɔ bɛ fɔ. Kojugu bi fɔ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ yen fo denkɛ kelen. Nka nin denkɛ kelen filɛ nin ye kisi bolo. A fɔra ko kamalen ɲuman tun don, a ladamu na a lamɔna. Kamalen si tun tɛ a bɔ jɔnya na a balola. A fa ye wasa don a la k'a fɛrɛ bɔ k'a dun. A fɔra ko a kamalen ɲuman kun don, a kun ka jan fana dɛ. Ko kamalen si tun tɛ Israɛl bɔnsɔn cɛ ma min tun b'a bɔ cɛ ɲɛ la. A cɛ kun ka ɲi n'i balola ka ɲɛ. Mɔgɔ ka mago don i la. Ko mɔgɔ tɔw bɛɛ tun bɛ da a kamakun na tellement qu'il était grand de taille. Cɛ jan fana kun don. Bɛɛ bi da ni i mana janya cogo o cogo i bi da ale kamakun na. Taa ɲɛ. Mun de kɛra? Verset 3 la. Verset 3. Don dɔ la, Saul fa Kisi ka faliw tununa. Kisi y'a fɔ a denkɛ Sawulu ye ko i ka ne ka baaraden dɔ ta i fɛ ka taa an ka faliw ɲini. A ko i ka ne ka baaraden dɔ ta, denkɛ kelen b'a bolo mun n'a tɛ baaradenw ci. An tɔw ka spécialité masaw bɛ se min na sisan ni baaraden kɔni bɛ u bolo o de ye fali ye. Sudugu kilan dɔw bɛ se k'o de wele k'a kunu ka bɔ sunɔgɔ la. E denw ka kɔrɔ ni a ye. Nka i b'ale de ci parce que baaraden don. E ɲinɛna ko dɔ den don. I fana m'a san koyi. Nka hali yan kisi kun ye nin baaradenw san parce que nin kun y'a ka jɔnw ye ses serviteurs. Nin waati la jɔn bɛ mɔgɔ bolo i bɛ a san. Walasa u k'i ka baara kɛ nka mɔgɔ tilelen a tɛ baara to a ka jɔn bolo a den bɛ yen toujours. O de y'a to Ala y'a denkɛ kelen bɛɛ ci ka na dugukolo kan. Tuma dɔ a tun bɛ se ka plan dɔ inventer nka a denkɛ kelen bɛ yen. Wa Ala yɛrɛ ni an ye baara kɛ ɲɔgɔn de ye. Il est co-ouvrier avec nous. Ala Yesu ko tɛ ale bɛ to an fɛ. Fanga bɛ dira ale ma, o de y'a to a ko an ka taa. Ale bɛ an fɛ. O de y'a to a ko don dɔ la a ka fa ka faliw tununa. Munna e denw tɛ se k'i ka faliw ɲini? Munna a denw tɛ se ka taa ka sagaw ɲini? Munna a denw tɛ taa ka misiw ɲini? A bɛɛ ye baari gbɛla misigwɛna. I yɛrɛ denw ci u ka fara misigwɛna kan. I denw ci u ka fara i ka baara den kan. Dumuni tobi la, minanko la, sofura la, karo jɔsi la. I kana bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ k'a sara sa. I denw ladala u kalan. Jango bi bi na bɛɛ b'a fɛ i den ka taa extérieur la. Extérieur la ça ne tolère pas là-bas. Tubabu de bɛ baara kɛ mɔgɔ ye. I bɛ baaraden de sɔrɔ yen. I kana kɛ n ka technicien bɛ yɛlɛ la o. Ale yɛrɛ bɔra extérieur la taara kalan kɛ ka na. N'i sera i b'a faamu dɛ, i fa tɛ yen, ba tɛ yen. Cɛleya bi ba ye pewu. Ne yɛrɛ ka cɛleya fanba banna IPR la koyi. An kun t'a dɔn ko internat bɛ IPR la ja finiti ko ja fini nɔgɔ ko la n bɛ yen. A daminɛ la anw selen IPR la parce que anw fɛ yen Ndoroso. Ne ye Ndoroso kan de bɛ n bɔ Sokurani san cercle la. Anw fɛ yen cɛ ti fini ko koyi.
anti se fini ko la anti se dumuni tob la an gon ne sene bayinge muso be tiriki to la donc an kun be se min am ta école la donc muso para be che para be ne kle kelema fini ko ali ka ben u bi debouiller kan be ko nana tanti min be parce que ale fana ndo so kae o prendre na akamba be ko hey ne sene hyper là jaja hey faliku ni pasa ku matega te jiga dai jaja ni ndo ka fusakwe c'est pourquoi boli kay andoma ni kayna ko ko ngu de barake me seneke am me solika william fa fe kan na ko so yana gata e ko la passer sebanzo am na sebanzo o sebanzo la kele de biboy kele ko le jardin me ben bolo c'est très bien abi jibo jurla ka jibo aka c'est pas facile hein aini beke shari kuntene fake bolo amme fodu ku ambolo de la odi ato anyi do kala nenda finiko ne kunto do antale se epi per la c'est ça a interna koli era ku ye bara yoro do be ko festival festi jawi nyega mala datulende ambora so ande men malu ya tellement c'est un problème yana anga de lo la ando be triki torola ibi solta wuli 3h du matin pour que kati ko mateli ta ko mo renyena ba wele ff ebe solta ta na muna la kaba ko fini ko ni adamene numbora tara imela katibugu weekend mena ko na fini hodi ndatandi ma bama ndaka moso fana be olubu u fasa pilo fe ko ne nana e ne bala bama ko tale ndinye to be ka fini ko ne fana bisi nya damle warni mi mengu moso do be minu be fini ko olubi to ko badala nana fa nye be ni ngwe na ni ndila ba na che to be ka ke to atiebu ne re nke fini ko ka ali ne kale passer kanto école biblique la betel ne che vraiment de betel be ne kumenga finuko nga jatleke atumandi aye ne kanga finuko nganya fuye aijo nga finuko mumense koke mbora kake passerie de 2004 à 2008 moso kondemolo nga pleka nga finuko dara pado no kaka barai ngani ka fini be kontidi ama ma koko be onde olukote fini be fini la ni akadinere ne ti so mo re kapo tellement que nzela fini ko la me blanchili ke ne tumanga église fura parce anya faluko che barani muso ko barate akai ka doke fembela ni misalita yere ko misalite ka jira ko masa o fala ka to angabo ato idingabo doye dindo kera de mateme atwa ka tai seriel o nyenyi ni jona abe koroi ini flaunde ex tugante tuwa era temundo ati me fadendo ati badendo haya amando gode anga tanye kakala apoa ko kis aya bingeni bara de unechi kata falu nyini anjora rojuma oho ye Ephraim kulu yala jamana yala ka salsa jamana yala ma uye Salim jamana chetige ka Benjamin jamana fana chetige uma uye oshila duru usele Zuf jamana la Saulu yafo anofe barade yeko na anga kosegi walsa ne fa kana miri ankola ka faluto yi imae ako asira yo do la falutika ye na mataso choroba bina hamine rekola alikate me faluka obiato akai anga segiso barade monvo barade ajaluko afle alaka chedo be ni dugu kono mogobado abe fenfo obebeke aywa ankataye adoro ana amta sirajira ana ako alaka chedo be barade unka miridi be ubolo hakli doni be ubolo islam kene gere don hakli doni be ubolo wori saka gemedo barade nyaka hakli nantafo ayafo
Saulu ya kamene o de atwanda barati ulame jonte no wala gulonte hakime ula ako ala ka chedo biya anga tatuma do ona sirajira ana wolonfla sol ya fo aka barade ko ngani antara ana mudi o chema anga sira fana bana ka bo aka boro kono fensite ambolo kadi ala ka chema mutora ambolo uni tawo kumbora uye abedun kaba sol fana pour que kadira awla ko saulu kalana ala kola ako chema amita ala ka barade be ngamumbe ambolo kadi amma mumbe ambolo kadi amma ako feo tumbe ambolo odi ako kitabu fana ba fote sai buru na ambolo kana na ala nye korosa aya janto ala ka barakela unasa au tika au don kalona kabli sisa ukafo ngwana ka barakelo doni ka kata ako ana mundi foite ambolo barade mu fo verse shiki barade kumata ka fo sauru yeko warje sikle tla nani na be ne bulu nena odi alaka chema walsa aka antasira jira ana ala ba fe ka itasira jira ila yedenchi denko janye mato kiska bakachi denge kele ne be abolo farati kodo nga kota ayta ni barado ngata après baradi nyaka hakina go apofendo be alebolo warje siklet la nani na be ne bolo nena odi alaka chema walsa aka antasira konondo atumbe delika ke tan Israel bozon chema ni tumbeta ala nyiniga utumba foko aye na ankata yelikelan yorola katuguni mi be wele ko kira o tumbe wele ko yelikela o watila mi be wele kira bi atume foko yelikela le voyant o Israel de umbebe odo parce que amesika sira jira ni demsauna uye kalasoro aluka parade kalasoro e kagela mo chola parade misika mo sira Afrika le patron muso yere koni no le méchant e ka tuya ni beika ika krisa seria bani ay parade on ke joye pour tu sais ka trouver adana balu ba obolo tu sais ka trouver de temps wala saka konje sauru ya fo aka barade ko ika mirili kain aywa angata ala ka che tumbe dugu kono yoro mina utarai apona ko Saulu ye baradenga kuma me utarai usele wi ala ka jonge kumbe amada falu yeli made ala ka jonge ko ina ke Israel kam masake obi atunai jonkoro ka dombla chila ka utochila wetabo dubaka ka utochila umeuka nema kumbe ka utochila uruka hera kumbe ka utochila ubebu ka desilela antelo yo bekala wati koso amena joya ka ko iye kishi denge kele mumabulu ayachi paratila wadenga ala donya ka sababu ye ala kuye latige wala ala ekodo latige atafambe afa kamneli tafambe ay fa kamne abora kata usira Samuel ma watimna oh Samuel ya watimna ako na ga Israel ka masake sikate ala akona dafa wa Saul kala Israel masake mbe amblea ka fo anyiko anka de la molita sebela iseko bedu aw mino alaka barakelawnye angana kay ko saraka lasiba eli ni be don korofo sebela akeni faria yi wati do parce que tu es un lion wati do afam notre Dieu est un fait dévorant anga alay tashma mi me jellike wati do fika jellike idinka do ko itimina seina non je ne vais plus reprendre ngana keratma mulu salé aw fa ko ala ba kono ala ta kono odi ato ala côté ka demi sen gauche han ya gauche ni bere atina sa ama fo aka don gauche ko kolo ni fariyaye we ba kene kanu yaye
ani ka do dinka ka bugo kuminu na aka ka bo wati minuna olu jatemne wal sai kana den fana dusu cin afora anyi ka famu ko eli laba asara ana dinga fla dongele wa bolo bora barala kana to ini demba ya bolo ka bo barala kana to banga ke ini deuna kana to akake nga kisi ku dinga kele amunu ye dinkele nunzo de muso kele ni aya halaki ka tache kisi tama ko ide afora ko Saul a chekun gayi akaja akabwa seleno umada omade atumi fa ka baraka odi ato fa ko ni barade ngata ali wa ifa kamne atara akama saya sorola atara falu yera atara kera dubaye atara no akera dubaye kamne ni kapsa ni sarakaye ifani babonya wala sa isiklo ka chadu kulukan mena ala delika akunche aminu ndesera la monikera cheni fo ambe nyini kaddo ala ngasila ani ala kadanga koro mena ala deli ala ka yafa amma sebe obetigi ala mogo ni kuma me ni akera ko la moni tabolo na temesraw mateo kera baraye abulu atuma famu deun chena abulu halakira abulu ikadimia debe ukama ngabala kanyejibo ni atche oche omuso o masaw ubeka nyejibo ubeka kashe ala no songa yafa demison ma ala sebaya be ebolo kadin deun yelama sabu be sega kabakurun yelama ibe sega farakurun chi ni ka kuma e ka yelama ika sebaya ka bo yelama do ikandema barkala minun tumeni cheni sirafe nuye kalansoro fangadi uma walisa ukanato ukadinja ani toko ani ponya ko ka kesababu yede unga che ubulu karamogo minun de halakira ka uche me adelife matiku ka noro de tokan jango nyina nye anga récupération sans fin minun chena ka olusoro kuraye adi mate anga se ka ande récupérer anga se ka ande usoro kuraye me ka seba ya labla wala sabonya ka de kan matimba fe ka ideli mogo ela menike ka toko de kudobe akan munye banaye matimuye toroye togo be alambe o wuli ka boy minun fana bala ka kashi mati den soro balia koso gwa minun be ka kashi uma den soro wala nugo tigera banabe wala poite ga den tikana me ka sebe ala bla e ka kuma ka situation ka ika kuma ka tuya ka yani sangre nyankuma ika u den tigiya flano sabalu nani ni Yesu Kristo nazate ka tola du minun bala ka chenka ba don kolo balia fa don kera baka bon ni bandi ire kanema barkala maka ula de minun sirlaika ufoni de minun haklika ko haklija de minun tesera ka masa ukonya ni jugu sababula ani saraka bola sababula ambe oluguli kaboy ki kanema labla anyo delife Yesu Kristo amatike tola amina awni passer Jean Charles Koulibaly do mebba nankoro nega jurusra bi kon ontoni kele binani kele fu ani fu ni awbe maliko kan awbe 00223 bla anye bi woroni woro bi duruni kele bi sabani wolo flata ani nani amba fokuka ambe wati wore